Ҫӗнӗ ҫул умӗн МЧС ӗҫченӗсем театрсенче пушар сӳнтерес тата ҫынна ҫӑлас енӗпе вӗрентӳ ирттереҫҫӗ. Пушар таврашӗ этемшӗн уйрӑмах хӑрушӑ. Ҫавӑнпа та унпа кӗрешме хатӗр пулмалла. Ӑна сӳнтерме кирлӗ ятарлӑ техникӑпа та йӗркеллӗ усӑ курма пӗлмелле. Сценари тӑрӑх Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче пушар тухнӑ. Шалта икӗ ҫын юлнӑ. Малтанах унта ӗҫлекен икӗ ҫын ҫулӑма хӑйсемех сӳнтерме хӑтланнӑ. Анчах май килменрен пушар сӳнтерекенсене чӗнсе илнӗ. Пӗрремӗш сигналпах МЧС ӗҫченӗсем инкек вырӑнне ҫула тухнӑ. Чылайӑшӗ ҫунакан ҫуртран урама тухма ӗлкӗрнӗ. Анчах та пӗр чирлӗ кураканпа театр ӗҫченӗ вут хыпнӑ пӳлӗмрен тухса ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та килсе ҫитнӗ пушарнӑйсем чи малтанах инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлма васкарӗҫ. Ҫӑлавҫӑсен картлашкасем тӑрӑх хӑпарма ҫеҫ мар, ҫунакан пӳлӗме хӑрамасӑрах кӗрсе ҫынна вӑхӑтра вутран ҫӑлма пӗлмелле. Чи малтанах ҫынна кислородпа тивӗҫтерекен маска тӑхӑнтартмалла, кайран васкавлӑ пулӑшу машини ҫине ӑсатмалла. Паллах, вӗренӳ ҫитменлӗхсемсӗр иртмест. Кунта хӑйне май йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Паян питӗ сивӗ, ҫавӑнпа та шыв парас вӑхӑт та ӳсет ҫавӑн пек вӑхӑтра. И шыв парассине гидрантсем шӑнса ларма пултараҫҫӗ. Ну, ҫак вӗренӳ кӑтартрӗ. Ҫитменлӗхсем пур ӗнтӗ ҫавӑн пек. Вӗсем яланах пулаҫҫӗ, но эпир ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пушар сӳнтерме 50 метр ҫӳллӗшне хӑпаракан ятарлӑ техникӑпа усӑ курчӗҫ. Пӗтӗмпе паянхи вӗренӳре сакӑр автоцистернӑпа тата ятарлӑ пилӗк техника хатӗрӗпе усӑ курнӑ. Унсӑр пуҫне 32 ҫынна явӑҫтарнӑ. Вӗренӳ иртнӗ хыҫҫӑн МЧСӑн Чӑваш Республикинчи управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Михайлов театр ӗҫченӗсемпе калаҫу йӗркелерӗ. Пушар тухсан харпӑр хӑйне мӗнле тытмалли пирки тӗплӗн ӑнлантарса пачӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.